Bom Kaptharakpada yum taragani thoi Meina Chakhre Meira kuki singna ngarang kamando leiriba mafamda Bom Kaptharakpadagi hendoktuna kuki gi yum singda tasenduna yum taragani thoi Meina tumna Chakhre haire paw asina hai Meina tumna Chakhre ba yum singadu jangmang hauke holkhonga hauke rofelmar khamkhuma holkholun lungdem bethe saide academy lalthumana Dr. Colvin Academy James S hauke haukholam hauke More Youth Club MYC Chhatlingeida amasung ngamkholen mategine Meira rally Chatlingeida Garina Thombada Sokle Waikhongda Maikai adongi nupi singna Meira gi rally Chatlingeida yangna thorpa gari amana thomjilakpada nupi Sokle soklaba nupi sing adu hauji Rims Hospital da laikan aduna leire soklaba sing adu de Waikhongdagi khuraizam ivesai Laisram Daina amasung Thongjaudagi Asem Pravani haire